La pauvre cuisinière et le bon roi artiste. Conte de fées pour adultes, écrit et conté par Fairy Tail. Il était une fois une pauvre jeune fille amoureuse d'un roi. Ce jeune roi excellait dans l'art et lorsqu'il avait le cœur lourd, il récitait à la cour des vers qu'il avait écrits ou jouait de la musique. Le roi possédait une voix ravissante qui charmait et faisait l'admiration des gens de la cour. Lors des banquets qu'il donnait, il chantait à merveille et l'on venait de loin pour entendre sa voix et ses vers. La pauvre jeune fille était engagée comme cuisinière à la cour de ce roi et de tous les autres cuisiniers, elle se distinguait de par la rapidité et l'excellence de son travail, ainsi que par la finesse et l'originalité des mets qu'elle concoctait. De ce fait, lors des réceptions et fêtes, le roi faisait accorder à la jeune cuisinière le droit de rester au fond de la salle afin d'assister aux banquets et aux réjouissances. L'adulation de la jeune fille pour le roi avait commencé lorsque la pauvresse avait entendu le roi poète chanter pour la première fois. Les écrits et les chansons du roi révélaient la profondeur d'une âme aussi passionnée que généreuse, aussi bienveillante qu'affable. Le roi était autant doué de talent dans la connaissance de l'art de la guerre que dans la maîtrise de l'art des écritures et de la musique. Lors des fêtes grandioses que le roi faisait donner, la pauvre enfant s'échappait de la grande cuisine royale et s'agenouillait au fond de la salle derrière un pilier. Elle apercevait son roi, debout dans son bel habit, son noble visage animé par l'émotion que lui provoquaient les chants qu'il psalmodiait, ainsi que les notes qui s'envolaient du luth dont il faisait vibrer les cordes. Il fallait être présent pour pouvoir décrire la majesté de l'instant, créée par les mélodies pures et mélancoliques qui secouaient les convives. La pauvre cuisinière restait prostrée derrière un pilier de pierre, les yeux clos et la main plaquée sur son corsage à l'endroit de son cœur, comme pour apaiser ce dernier qui battait à tout rompre. La jeune fille, transportée d'amour et de grâce, les yeux toujours scellés dans un recueillement passionné, pénétrait dans un monde où les notes de musique côtoyaient les rayons du soleil, les champs de blé fertiles et les pommiers lourds de fruits. Si le roi poète et musicien possédait le pouvoir d'offrir à tout être l'entendant joie et émotion, paradoxalement, il se trouvait que le souverain ne possédait que peu d'amour envers lui-même. Derrière les notes, les chants et les vers du roi artiste, la jeune et pauvre cuisinière percevait un être qui parlait de lui en des termes lui étant insupportables. Le monarque se dévalorisait sans cesse, ne voyant pas à quel point son âme était belle. Il se voyait une bosse, se trouvait trop petit, se pensait ceci ou encore cela. La pauvre jeune fille, sans toutefois avoir jamais eu le bonheur de voir le roi de près, le savait tout autre. Et face à cela, face à ce grand homme qui se croyait brin de cuivre alors qu'il était bracelet d'or massif, le cœur de la jeune fille s'était ouvert en grand. Le bon roi artiste ne s'en rendait pas compte, mais en ne s'aimant guère, il laissait place à la pauvre jeune fille pour l'aimer. Elle le trouvait brillant, humble et doux. Il était à ses yeux bien différent de tous les autres rois, princes et même petites gens qui recherchaient dans leurs cercles et compagnons maigre gloriole ou monumentale gloire. L'unique fragilité que la pauvre cuisinière percevait en son roi se trouvait en son obstination à ne pas reconnaître ouvertement ses malheurs. Mais, d'une fragilité, ne fait donc-t-on pas sa plus grande force ? Notre pauvre jeune fille, dont la condition matérielle n'était guère enviable, et qui, comme je vous l'ai dit précédemment, travaillait pour un modeste salaire aux cuisines royales, nourrissait son âme blessée des étincelles que laissait la plume du roi poète lorsque ce dernier couchait ses vers sur feuillet. Face à cet amour à sens unique et impossible, la malheureuse se punissait et s'accablait comme si ce qu'elle ressentit fût un mal, comme si l'amour qui animait éperdument son cœur était péché. Très vite, arriva l'inévitable. À trop vouloir contrôler ses sentiments, à trop se sermonner,
la pauvre jeune fille sombra dans une grande souffrance. Et un jour, alors qu'elle se promenait dans l'un des jardins du roi à la tombée de la nuit, elle fit inopinément sa rencontre et ils se bousculèrent dans l'obscurité. Elle chuchota des excuses, il lui en adressa d'autres en retour en murmurant. Ils se laissèrent tomber sur l'océan, côte à côte, et adossés à un buisson joliment taillé. Elle lui confia ses malheurs et il lui confia les siens. Il la traitait avec un respect qui dépassait tout ce qui était d'usage à cette époque. Il s'intéressa à elle et la prit en amitié. Les questions qu'il lui posa respectueusement eurent grand effet sur elle, car il était un homme qui savait poser des questions intéressantes. Il fut étonné des réponses de la jeune fille et s'impressionna de la façon gracieuse et cultivée dont elle s'exprimait, en dépit de son rang très pauvre. Ils causèrent jusqu'à ce que les étoiles se distinguent parfaitement dans le ciel de suie, et il déposa sur les épaules de sa confidente sa grande cape bien chaude afin qu'elle ne prît pas froid. À cause de leurs confessions respectives, ils essuyèrent tantôt une larme, tantôt ils se répandirent en éclats de rire joyeux. Enfin, dans l'intimité du jardin, avec pour seuls témoins la lune et les étoiles, le bon roi artiste étendit la main sur elle et posa doucement ses doigts sur sa peau brûlante. Elle crut mourir d'amour pour lui. Elle usa des mêmes gestes sur lui et sentit qu'il en était grand aise. Le monarque lui offrit un timide baiser et l'embrassa avec une fougue que l'on ne lui connaissait guère. Elle répondit à son baiser avec plus d'ardeur encore, leur cœur battant à l'unisson. Enfin, après avoir échangé 1000 baisers et caresses, leurs cœurs autorisèrent leur corps à s'unir sous les cieux brillants. Les soupirs des deux aimants enhardissaient leur passion mutuelle, et lorsqu'au bout d'un temps, il annonça fiévreusement qu'il s'en allait toucher la lune et les étoiles, elle s'exclama sur le champ qu'elle allait les toucher en même temps. Leurs yeux clos, leurs lèvres jointes, leurs cœurs fusionnés n'étaient qu'un. Leurs corps perlés d'étoiles semblables à des gouttes d'eau reposaient l'un sur l'autre lorsqu'ils s'élevèrent en exaltation en direction des astres. L'adage dit qu'ils allèrent si loin dans le ciel qu'ils furent changés en étoiles. À l'heure d'aujourd'hui, seuls les gens dont le cœur était pris d'amour peuvent apercevoir ces deux astres qui étincellent à tour de rôle pour se déclarer leur amour.